Sobat Shooter, kembali lagi dengan Lesa. Di tangan Lesa sekarang sudah ada PCP bocah Predator semi CNC yang grade A ya. Dengan spesifikasi panjang larasnya ini di 60 cm, sudah dilengkapi dengan cincin laras. Volume tabungnya 500 cc ya. Untuk chambernya ini chamber duralium semi CNC. Di sini sudah ada rel mounting ukurannya 11 mm. Untuk poppernya ini popper berbahan fiber ya, modelnya model cangkul. Untuk harganya di 2.850.000 aja. Untuk metode pembayarannya bisa COD dan full transfer. Jadi tunggu apa lagi? Langsung chat Elesa aja di atas. Terima kasih.